Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe teman-teman. Semangat buat menambah pengalaman teman-teman pemula. Kali ini kita
line up full karena materialnya keras, jadinya unitnya unit besar yang dipakai jadi. Di atas tuh mas, jauhin aja ya. Batunya ini batu berdiri ya. Asap full asap. Yang sebelah kanan kita itu yang tadi klinik ya.
A few moments later. Ito Pak Min. Bergetar abangku.
Ya, guru balik. Mama, tiga nama. Nah, super nih buat jalan. Ini beres pengen ketemu gadis Bali yang tengok jalan. Pamin, kami bawa pamin, kebiasaan jalan. Terus, kita pena, tak boleh. Terus, kembali. Oh, lalu. Masih training.
po, ano, tawar namin. Pero kami kung kasi complete yung sa dito. Jadi kanan compact sa reklama. Alit, dito pa rin ano to? Siguro. Oo. Mga di ko muna dramang nangula sa panitete. Ikaw isa langsung jumata sa kome. Tak boleh sa patuang mga sa naman. Sa likulan ang kao sama me. Lupo kayo pagkulayan. Ay. Dompet ketinggalan. Bayani. Apa kasi Robo? Tapi ini jangan kabar-kabar ya.
Ayo bro, ayo bro. Cek kekuatan. Ayo cek, oke. Bisa komplit dong. Ya dia yang terkisah. Tahan dulu Bapak WP, biar mereka kalau saya cepat dulu Bapak WP baru disiram. Nanti balik lagi nanti Pak. Saudara banyak. Yes, ketemu. Itu Bapak. Bapak hasil banget. Seberapa sih yang udah naikin? Itu untuk ketapuknya udah nampak kemarin. Mana? Sekarang kanan dunia berbendera ini salah tunjuk dah. Permisi mas, serius sekarang saya kesel. Berapa ini? 08 ya. Bapak 558 bisa minta tolong bersihkan pencil kan? Bapak 558 bagus mungkin naruh mahal bakar ini apa? Switching telepon kita bakar dengan mekanik batarin ada yang mirip bakar. Oke, banyaknya itu orang miliknya sambil digantikan aja sama 51 itu kira-kira estimasinya berapa jam itu Pak Ino? Nih, mekaniknya dulu suruh ngecek dulu. Tapi suruh turun aja Pak.